Mari Jürjens kirjutas 17-aastaselt, kui ta oli veel poginen, laulu Paradiis, mis rääkis sellest, kuidas tema lapsepõlv Ülenurme kandis möödus. Nüüd on see laul lastekooride käes. Seda laulavad 7-8000 noort last ja mõelda vaid, seal ilmselt on ka mõni uus Mari Jürjens, kes just praegu võtab seal oma lapsepõlve samamoodi kokku. Sure.